Tag kis no ces peb sawv ntxov na, 5 moos xwb ces peb twb sawv los npaj ces 6 moos no ces peb tab tom yuav tawm mus ncig nroog Luam Phaj Npas tod thiab. Coob ho yuav rov qab sawv kev mus rau Ub Doom Xais Phooj Xas Lis ces peb yuav nce tsheb hnub no rov qab mus Vias Cas na. Sawv ntxov no ces nplog twb tuaj ncig muag mov raj. Ces peb pais lawm. Peb yuav pais ncig tom nroog. Ho xwb dai lauj, xwb dai lauj. Yog quaj ces quaj qhov tsis muaj neeg thauj nej. Sib ncaim tiag tiag lawm. Mam no ces los txog ib ncig kev xwb ces nyias pais nyias na. Coob xa peb los txog no xwb ces coob yuav caij tsheb qhov no pais rau Ub Doom Xais na. Pom ntsia tsheb pom txhob. Pais koj. Tsis muaj leej twg ua koj luag, tsav tsheb los es koj mam hais peb mam caij nyob hauv tuaj ua koj luag. Pais me, peb yuav pais qhov no pem. Yog mob mob nyiam siab lawm. Pais, peb tog koj. Pais lawm, zoo li tus me tub pais, kho siab tsis tau caij tsheb li lawm. Tag koj rau tod peb mus ncig lawv lub tab laj xaub na, lawv hu tab laj xaub. Me tog mas niam mob mob siab li thiab lawm. No ces yog neeg txawv teb chaws los lawv nyiam tshaj plaws na, tuaj nyob no tos saib phauj sam los thov mov ces neeg txawv teb chaws mas nyiam tshaj plaws na, los thaij duab zom zaws xwb tiag. Ces nyob sab tid ces yog cov zom zaws neeg txawv teb chaws los nyob tos saib phauj sam los thov mov, ces lawv thaij duab xwb tiag. Cov no nyiam tshaj plaws na, neeg mas thaij duab zom zaws. Qhov no yog qhov uas neeg txawv teb chaws nyiam tshaj plaws nyob hauv Nplog teb na. Lawv tuaj saib phauj sam thov mov ces lawv nyiam sawv ntxov tuaj saib kev cai Nplog thov zaub thov mov noj no. Neeg txawv teb chaws ces zom zaws thaij duab tim no xwb na. Ces thaij duab zom zaws rau pub no no. Neeg txawv teb chaws ces twb tsis nyiam paub tias phauj sam ces nyob tsis tau poj niam no mas pheej mus ze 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 phauj sam. Nyiam tshaj. Ces ib pliag ces lawv los nyob pem no sib tos, thoob plaws pem no ces lawv los nyob sib tos ces lawv los hu ib zaj nkauj pub rau cov neeg muab zaub muab mov no. Kawg nag hmo ntau theem qab luag lub no caj xwb. Neeg mas coob. No yog lawv lub tab laj xaub, tab laj sawv ntxov Luam Phaj Npas. Sawv ntxov 4 moos xwb ces lawv yeej tuaj muag khoom tas na. Ntshe nej tias peb sawv ntxov no yeej muaj cov neeg sawv ntxov mus no tuaj ua nag luam tuaj ncig tab laj lawm thiab tiag. Los mas muag ub no ntau. Ha? Tej no ces tej lawv yuav mus tob me nyuam yaus. Teb chaws no ces cov nrov nrov ces cov ncuav na koj na pog, koj puas xav noj na? Pog, koj puas xav noj cov ncuav na koj na? Cov ncuav ko lawv hu ua qhov dab tsi na? Cov no mas Nplog nyiam zoo kuv twb tsis xis. No xyov yog nyuj los xyov yog npua li. Tab laj mas ntev ntev ti nkaus puag tod, ncig mas ncig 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 ncig. Pom cov zoo li cov hnub wb yuav yuav na. Ti nqaij nyuj. Peb los yuav pob kws sov so no, cov paj lug tsw qab tag tag, 15 phav. Ces pog xyuas pog dab tsi pem no thiab. Yog lawv muag nceb muag ntses muag qav, Ntses leev, ntsia ntses, ntses leev thiab ntses tseem ntses, ib neeg tseem ib qho. Nqaij ci pog. Nqaij ci, peb tsis yuav mus noj mov los? Tej qhov no puas pheej yig mas? Tau no ne, tau no ne, tau ne. Cov no yog nqaij npua pom ntshiv, cov no yog nqaij nyuj. Cov no ntshiv xwb. Es li koj noj ne? Xib mus pom. Nqaij npua pom. Yog peb yog ib 10 phav xwb mas. Tsis laib, tsis laib. Qhov no yom. No. Toj neeg los qhov niam khais teeb daim. Qhov niam au xib phan. Yuav mov nplaum 10 phav ces yuav qhov nqaij, qhov ntawd koj noj xwb. Peb mus noj ub no no. Yuav tshuav kua txob tus me ub me no qab qab. Koj noj tau koj. Koj puas noj kua txob ntsuag? Koj tsis yuav es kom ntau peb mus noj mov na. Peb mam mus noj ub no no xwb, yog no yuav koj. Ib chim puas muaj? Ib chim muaj kawg. Peb noj daim xov ham no. No mas cov sib cog txhawm zog puag tod los. Peb kuj los noj tshais nyob rau ntawm ntug Nab Khoom no na. Los noj ntse dej Nab Khoom rau puag hauv no. Ho ces pog noj pog cov xwb lauj. Pog noj tsis tau peb cov ces yuav nqaij ci yuav mov rau pog noj xwb. Cov khau xuais. Peb tus no noj, nkawd tias nkawd noj ua zaum kawg tsam mus pem Moos Cab tsis tau noj, Moos Cab tsis tau noj dua. Hnub kuv los Moos Cab ces kuv, tam sim no ces tshuav peb cov niag hluas nkauj ntawm no xwb lauj. Tshuav peb pab no xwb. Peb yuav pais rau lub tsev huab tais no, lub vaj loog huab tais nyob no na. Yuav coj pog lawv peb saib. Ces peb yuav los mus nce saum no, peb los ntxov dhau lawv tsis tau qhib vaj loog huab tais rau peb pais ces peb los mus nce saum no so ib teg, saum no thiaj muaj tog zos. Peb nce saum ko mas tsis mus nce saum roob tej tshav tib tsis kub nej mas. Lawv qhib tso mas. Qhov ko thiab. Peb pog mas tseem muaj zog kawg, nce toj pawv pauv pawv pauv rau saud. Zaum no koj, qhov ko yog qhov tuaj txog wb tej zaum thaij duab tiag. Zaum ko kuv thaij nej duab. Zaum ko kuv thaij nej duab. Cov txiv qaum no mas zoo nkauj tiag tiag thiab txi tau ntev tiag tiag tsis lam poob yooj yim na, thiab tawv tiag tiag. Lawv mas tuaj muab sau ub sau no, nias tsis lab ne, ntsia no xav tias ntshe yuav nias to kiag no tsis tawv tawv yam maj phaub, tawv tawv yam maj phaub. Txi dawb vog tom no, ncw tas tas yom poj yom. Zoo nkauj tiag tiag, nws txi mas txi tau zoo nkauj no. Zoo nkauj tas tas. Txi zoo nkauj tiag tiag, cuag li lawv tuaj muab dai puab saum no yom poj yom. Wb pom ib lub poob, wb muab coj los tsoo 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 mas tawg. Zoo no, daim tawv mas ua lub khauj khaum, wb muab tsoo ntev tiag mas tawg. Tsuj qab hais tias zoo noj thiab ntxim qab tiag tiag, wb muab siv saj qab qab zib. Lawv tias zoo tshuaj heev no, cov txiv no tsis tshua lam pom teb chaws twg muaj, nyuam qhuav pom sab Luam Phab Npas no, wb nyuam qhuav pom muaj yom poj yom. Pog lawv tab tom cog ib tsob tom ko thiab li, ib tsob me me ko thiab li. Peb muab pog hnav lawm ib daim tiab phim phim pog na, los rau lawv lub tsev huab tais no ces yuav tsum hnav tiab xwb. Lawv los xauj ib daim tiab rau pog hnav mas pog nyiam nyiam, pog tias thaij pog thaij dua. Los, sawv daws koj los, sawv koj kuv thaij. Nyob ntawm koj sawv tau. Los thaij qhov no, koj zog koj kuv thaij. No, thaij qhov no tej tshiab. Los, sawv. Ib ob peb na. Peb tuaj txog ntawm ib qhov chaw ua si tshiab na, no yog tab tsi. Peb kuj kom ib tug tij laug no pab thauj peb tuaj. No yog es lub tab tsi os? Tab xeb no, peb mus caij nkoj hla tus dej tsi. Dej Naj Khab, peb caij dej Naj Khab no. Pais pog, lub nkoj zoo zoo a. Pais, tsis pais twb tsis nyob. Zoo kiag. Lub nkoj zoo zoo a, tsis pais. Peb pais li cov nrad ntag. Pais ntawd tsis ntshai pog. Tsis ntshai, tsis pais, siab tawv tawv. Peb mus rau no. Pais twb tsis nyob, koj nyob no laj nyob. Tim lawv muaj hab no ha, ntiab peb yog pog tias muaj ces peb mus zaum tid koj nyob twb yim tid tos saib. Twb muaj nyob ntawm no ne. Es nrov tsis qab, peb noj tiag, peb caij nkoj no. Peb tuaj ncig ua si na lub tab xeb. Koj ua kaus mom los pog. Pais, peb tuaj peb caij nkoj lawv twb thauj peb lawm, pais. Pais, peb mus caij nkoj. Coj pog tuaj caij nkoj, caij nkoj hla tus dej zoo nkauj ntshiab tiag tiag pog. Maj mam nce. Tag los kuj yog ib lub zoo nkauj kawg na. Ua ntawm pog yom, tus dej no dej hauv Vaj Vias yom. Me thau ni pais dai no. Tau la yaj yaj. Peb caij nkoj. Qhov koj tsev ib pliag koj xav xav caij os. No ces peb caij ces peb maj mam pais no nrad na. Taub hau yog qhov no, no yog lub pob tw lawv hwj ne. Ces ceev lawm. Peb caij nkoj qhov no nqis rau kuj nrad kho siab tiag lauj, yog pog yom. Caij no pem rau kuj nrad tiag pog. Qhav qhav, pog koj tsis ib tsa tim teb. Caij ntawm dej no kuj nrad tiag. Ua zoo nkauj tiag tiag. Dej mas ntws si rau nrad. Tuaj txog lawm, lawv qhov chaw ua si no kuj yog qhov zoo nkauj kawg thiab ne. Cov no ces tuaj zaum pawg lug no tos neeg los ces yuav xa neeg los mus thiab thauj neeg tuaj ua si thiab. Zoo na. Caij nkoj ua si. Ne, twb tsis ntshai na peb yog pog. Pais lauj, pais no saum no. Tsis ntshai lawm, txog qhov txias txias lawm, tus cov nkoj zoo nkauj tiag tiag lawm. Peb cia pub pem no tuaj deb kawg thiab. Deb kawg thiab. Tej dej no zoo nkauj tiag tiag yom. Peb nce no los sawv. Yam no tub tub. Hav zoov txias zias xwb. Peb tuaj txog lawv lub toj xeb, zoo nkauj kawg thiab. Peb kev cai zoo nkauj kawg thiab. Tau ua si zoo nkauj kawg, peb tuaj puag nram tuaj sab sab tsis khoom thaij nej saib. Nej mam ntsib tiag tiag. Nej mas ntshiab tiag tiag os. Cov tsis tau plaws puag saud na. Peb tseem mus tsis tau toj puag saud. Peb mam mus puag saud. Ua si ua si tiag tiag, ua si li peb pog mas thiaj tsim nyog na. Tuaj txog chaw zoo nkauj ua si no mas muaj muaj siab kawg. Neb da dej los? Nkawd yuav pes sib hnia los? Neb da ntshaw ces neb yuav pes sib txhuam sib hnia li cov neeg Meskas dawb no los? Zoo nkauj tiag tiag, peb sawv tau kuv thaij nej dua na. Yog ntog kiag lawm. Nkawd yuav kom kuv thaij nkawd dua nkawd ua cas. Es cas txawm koj tsis yaum tod ua txhob tom no tuaj koj tsis xiam. Ib, zoo kawg zoo kawg, ua kom siab zog. Ib ob peb. Ua zoo nkauj yuav thaij pom tiag na. Ua zoo. Ua cas koj tau los qhaib thiab no puas laib? Ua tsis laib los? Sim sim hab puas laib mas? Sim sim hab puas laib mas? Tsis laib los? No ces peb yuav txog los rau yav pub lawm no. Zoo nkauj tiag tiag. Zoo nkauj tiag tiag. Tej dej no mas ntshiab tiag tiag. Peb yuav txog qhov no nqis rau yav pub nram no na. Peb pog mas ceev ceev ti nkaus pub nram no. Xyov. Peb tau, peb tau los pais lawm. Lub tsev no ces qub qub lawv tsis pub pais li. Paub li na. Peb rov qab mus na. Tam sim no ces peb yuav los mus tsev lawm, peb yuav los mus nce tsheb lus fais los mus tsev lawm, rov qab los mus caij nkoj, rov qab mus tsev mus Vias Cas mus Xais Xeem Npus lawm lauj. Peb rov qab los nce nkoj na, niam poob na pog, cov nkoj ko ntau li ntau pawg lug na ko ces. Peb lub tsheb twg na? Ces hlau twb thiaj 5 moos mam los txog na ha, tsis poob li na. Peb pog mas ntshai ntshai tsam lawv faib los thaum caj lub ko no. Faib tus nib mas. Los tos no. Peb yuav los caij lub nkoj no, lawv los tos peb. Dej ntws si rau nrad. Pog maj mam nqis pab. Maj mam nqis mus caij nkoj hauv lawm. Pab nqis tom no. Koj tsis kam pab ces pawb mam los tom no, neb pab no koj. Mej dhau xis loo ni mas mej dhau ya. Pog yuav nqis tom no. Ab caij nkoj rov qab mus lauj, yuav rov qab mus caij tsheb mus lauj. Pab zoo na pog na, pog zoo na, cam dim dim na. Txhua cam mej dhau li. Dhau dhau los kws yam mas li Peb pog caij nkoj peb pog lawv yob pem ua ntej, yob pem ua ntej thiaj pom qhav. Pog, pom qhav pom ub no qhav pog. Saib dej tseeb kawg yom. Ces toj ces nws pais tsis tshua ceev os. Qhav tiag tiag. Pais na, ev me nyuam. Peb caij, kuv twb hais nej tias coj ko taw mas sab. Peb los txog saum qhov chaw nres tsheb na, los zaum pug no tos ib pliag tsheb los peb thiaj li pais na. Los tu nra zoo tam sim no nej tu nra ces tu, tu zoo li cas, tu zoo li koj ces ua li koj xwb mas. Pog zoo siab tas tas li. Neeg tos tsheb yuav pais Vias Cas ib yam peb mas coob tiag tiag. Ib co zaum pub sab tim no tag li lawm. Peb yuav rov qab mus peb lub tsev lawm. Neeg mas coob tiag tiag. Pog, puas zoo siab? Tsis nyuaj siab li puas yog tam sim no? Tsis xav ncig li lawm yom, zaum li no yom. Peb cov Hmoob pab noj cov khoom os, luag tej mas ntug khwb xab rau xwb, tab sis peb cov Hmoob ces tim hnab xwb. Tam sim no yog no toj thiaum no yuav pais na, pab no pab tawm pais ua ntej pab thib ib, tag ces mam muaj ib pab thib ob, ces peb mam yog pab thib peb mam li laib pais na. Pais lawm. Cov no lawv pais ti nkaus Vias Cas thiab lawv pais ti, cov no lawv pais pem Suav tab sis mas lawv pais ntse ib yam ib lub zos ib lub zos no ntawm phooj, ho cov Suav ces lawv twb mus ti nkaus Suav teb na. No ces ua lais cuag no xwb lauj. Tam no cov pais ua ntej tag os, ho peb ces tam sim no ces ib pliag ib co mam tuaj ntxiv na. Pog ntshai ntshai tsam peb poob tsheb, pog thiaj li kom peb tuaj ntxov ntxov, tam sim no ces neeg pais tas os, peb yog cov neeg ntxov ntxov peb twb tuaj tas. Hais cov no, cov no yog cov nyob tos. Peb ces yog pab mab nab tshaj plaws, peb tuaj nyob tos. Ces luag lub nyuag yuav los ces luag lawm tag nrho yog. Txog moo ces luag sawv lawm tag ces thov koj ces koj lwm koj li no ces lawv hais tias li no, koj mam mus no ces koj suav kom koj ntawd twb tsis paub moo twb tsis paub li yog. Moo tsis muaj moo li thiab los. Ntawd los koj yeej tsis muaj moo li ne yog. Koj lub moo tsis twb li ho. Peb pog xav xav pom tsheb los na, los nyob no tos ntev, cov neeg los tawm tag nrho saum no ces peb pog xav xav pom lub lawv fais los tag neeg los nyob no tos ntev ntev. Tsheb tab tom los na. Tsheb tab tom pib los na. Pog, koj ntsia zoo koj twb pom tsheb los ces ceev los nres kiag no cuag li dab tsi ces thaiv tag nrho tsis pom sab tid li os. Ntsia nruj tiag tiag li, tam sim no ces yeej tsis kam ntim qhov twg li na. Los kiag, koj ntsia lub tsheb los ntev ntev li ntawd pog. Es nws mus kom kawg tso mas, es nws mam mus nres thauj neeg pem ib hoob ib hoob ne, ib leeg nkag ib hoob ne. Koj ntsia ntev ntev ces los nres no. Neeg coob mus no los tseem los ntim cov no mus thiab ho, ces nws maj mam mus thauj neeg ib lub zos rau ib lub zos ho. Ntes koj ntsia ces nyias mus nkag nyias hoob os, koj ntsia ne, nyias mus nkag nyias hoob os. Ces lawv yuav pem nyias nkag nyias hoob li no pog. Ces koj ntsia ib pliag ces lub tsheb no yuav pais ceev ceev dhau plaws. Koj cov nqi ces nws nqi kom tas tso cov ncej mam ncej, nqi coob npaum li no los li thiab pog. Cov no yog cov los puag pem Suav tuaj pog. Tuaj puag pem Suav thiab los puag pem Coob los thiab. Los puag pem Npau Tes lub, pem Ub Doom Xais los. Koj nkag zom zaws zom zaws hauv los pog. Ntxim hlub tiag tiag. Tam sim no ces pog zoo siab los zaum kiag lawm, neeg pes tas li no lawm. Pog maj maj tuaj ces peb laib nyob tos ntev ntev lawm. Tam sim no ces lawv tsis pub neeg nyob nraud li os, koj saib na, lawv tsis pub tsam ib pliag nyob nraud ces lam mus ua si hauv ces lawv faib los mob nrau. Coj nej los saib lawv tus dej ab tab no mas no ne. Tso rau lawv saib las. Muab koj tsab tes los ze ze ntawd ces dej tawm plaws los. Mus ze ze hauv. Tus dej no ces sab tes los ze ces dab tsi los ze ces dej yeej tawm plaws li os pog. Koj daim khaub hlab, koj muab koj daim khaub hlab los ze thiab ces tawm plaws li os pog. Koj ua me. Ua mas. Ua mas, ua rau kuv thaij lawv saib mas. Ua los kuv thaij lawv saib tso. Mus kom ze zog, dej twb tawm los. Tau lawm, koj ua ze ze kom ces dej tawm tas li tso. Khau ib nyuag deb zog tom no dej twb laib. Haib tas yom pog yom. Pog tawm tsis laib. Pog tawm tsis laib. Thov kuv, kuv qhib koj. Tawm tsis laib los li no pog. Tej hauv nab zoo zoo no ces kuv ntshai os. Rov nkag kuv qhia koj los ua no, ua no los xyaum ib teg ntxiv, koj tig thawb lawm, lawv ua daim duab koj thawb no pem hauv xwb pog. Koj thawb, thawb kiag koj pem no na, pem hauv los, pem hauv kuv mam qhib koj qhib los. Pem hauv kuv mam qhib koj qhib los. Pem hauv kuv mam qhib koj qhib. Ntshai. Laib kawg mas. Hello. Koj pom wb tawm mus qhov twg? Tawm mus qhov twg koj tsis yog? Tej hoob nab mas zoo tiag yom pog yom. Peb pog lawv maj maj ces lawv twb mus tag xyov tas na. Peb rov qab mus Vias lawm, los ntsib nej no xwb peb pais tsev na. Ces peb yuav mus Vias Cas yuav mus xa xoom mus lawm. Ntsib nej li no xwb peb mus lawm. Cov phooj ywg sawv daws, nej sawv daws caum caum peb mus ua si tau plaub tsib rau hnub no ces peb mus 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 ces lom zem kawg li na. Lwm lub sij hawm peb mus qhov twg peb mam thaij thaij nej saib dua. Tam sim no ces peb yuav sawv los mus tag nrho na.